haino halam sukunor jotono ani blogo jotono dipor kaham ngata ke bazar thana bagi reading laijak jong masang noi papa no bologi matlangnai bonogo turungna soya gayang ke bazar thangke dukan malik bai kutuk jago tamna serai sikon sano bazar tubu hine kesang ma dino hine nai ge gorom dino botilangke gorom dino tamna asuk serai no nokni tiklai satung rogo hawa ke logi matu hine kutugu bithi dokani bithi phalnai rok tei moi kuthung phalnai rok ano kutuk laio serai sikon sana haiki tui phaio kosto khe hine nai gayang ke bazani phainai rabar ma phalka rabar painai phai tong phai kang ba gai rabat bo dam kom unglangmani 122 taka sipo hingke bisi bari ke 130 ungo dabo yang ke bo moi kuthung rok dam morok ma khainai di mani ke dam moroko rabar ke dam kom ungo dine din amo hai hingke borok bo dara sumbo phali mar hoka request khaitongo hingke ba ungo phali hine nai hingke borok bo kisa phali ro honai phali ro hoka kisa ngemo hingke cinema borok si hingke angke tabo kisa rest khaitongkha bazani phaimani ba hingke rest khaibai kangke ani moi kuthung rok tikhlainai bag ni hingke ang moi kuthung tam tubu kha norok naidi akisa tubu kha hingke phantok rok tubu kha angke phantok hingke aske thokjago hingke moi kuthung bo dam morok ma naidi busuk dam morok hingke fulkobi ro se keji 50 bo hingke yang badakobi hingke keji 40 phantok hingke keji 60 haike se matubo busuki dam morok hingke serai bagoi hingke gajor kisa tubu kha ang hingke ma hingke fulkobi hingke thokjago hingke bini bai fulkobi tubu kha amo haike kisa ke hati khai tubu kha dam bo morogo hingke ba yang ke bani pon je last bologo phumani delivery ongui ongna nai tongo hine delivery ongui nai ingo posu doctor no mana haka posu doctor phai nai saka je bini sijat nangnai hine bosa ulta ong tongkha hine nai hingke borok rok se sijar khlaike tamo ong sai mana norok hingke ponno bahai sijar khaibo kwthang tongnai hingke amo khe fulkobi ba asomani mata hingke yang khe bo papa ni bagoi fulkobi ba rugui rewo bono hingke thok chariya ta ang hingke waisa wisu alu bazar khlai chario hingke thok hingke kotorok se thok chamani hamya aswngke cherai rok no bo chariya tang hingke ba yang khe ba go batima mosteng khlaina bagoi tui kutung bo kisa o batima no sunai hingke kisa kutung hai tikhlainai bono yang ha moso soknai tabok dego yognai da sokjani mani bo kwrui hingke mosteng paikha ni batima mosteng hingke batima mosteng thokjago ang hingke tabo khe phung bo kwchang tabo phungo kwchang mani sal tungya kotago satung ni tungya saimya nokha megla ongoi tongo kwchang mani marung tongo hingke nokha naidi bahai tong siari klai tongo hingke tabuk maisa gana kisa hingke pun phiyogoi rigana sal sukha bobo delivery ongpaikha bini bwsa bo kwthui tal sokya bini khe hingke bini bo kwthui delivery ongmani bini bo tal sokya mak tham bini khe thui thangkha loge no amo haike mangsini los mang tongo agi hingke pon 16 ta rok tongo do tabo hingke kwrikha babo bo kwrikha hingke ba pondok bo kwrikha kisa komi thangpaikha chini manui bobo delivery ongna tongo amo bo tei mangnai delivery ongnani tongo suino mairimani sui kwrui hingke borok se chalaisio mai boli rimani moi bai borok se moi bai chao aske hingke tabo khe online ni jota sokpaikha papa ni online ni jota sobaimani no last bologo phunukjak amo tabo se tikhlaioi kari naina naio bono kotorma ongoi tongo bini ojon onglak hingke tabo kari hine yathi dai tongkha hingke bono tabo jota kari nai ang bo jota kana hingke aske swrango।
Hingga tahu tahu himi tangnai berega nai nokla. Hingga muka su sidrawo jutawo marke. Dam kom ni ba. Hingga tahu tinda baji tongha tahu sadong tungya. Tahu kesang mani mareng tongha. Hingga sung tu kuliah tini kiam sung masang nai. Tini salsa tu kuya kono kunungnya. Hingga waktu kuliah dah kesanggu hingga ba. Asuk mai sing hap mani kurun dina kesang ya ko tini kisah marke kesang sakang. Naruh sebahayang zaka semia. Koi cocoy? Cucu. Mama. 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 Cucu. Cocoy. Cocoy hingga di.